Hai, lapan ilitum ladak bitung konstituensi long, sisi komiti klaim rapat doan lapan ilitum long, Jonasing rong par ilitum IT cell, lapan ilitum dak pini rong sar pencenglok, kadu kowe APSL si pangtang rapat mati tisong rapat, akorde injil doan pantamen ili, nang tumpan APSL si asemedeng si kacisong kardong terjadi, kardong. Sini li tamai ketan ke ajib penting komuilo, athimaปลอดภัยทรอกซีเรเบงตะปาร์ทุเอลบวยพิษตามเมแต่ที่พันเบกในอลัมที่ดวนตามเมนิลิปัจจิเฮกเป็นสินิลิทานจิพันบอรีปอนโกอพรังซีนังลิตุมพันกระดำตั้งนอนเฮดจงลิตุมาสงจาตุนังกระชูรุสนสินิลิตามเมปพัดดังสูเอลิซีโลและเป็นเรสการ์เปียงลงอังกังที่เป็นตามเมฮันทอร์ลงอัพูลิงสเตชันลงAPSLC President Secretary Pencenglok kaduk kowe arar phan tame nilang tum phan ase ke tepen kardong bajir lo lapen ase ke tepen Richard P nang lang tum tuan lasi lason non son ilindom ning kan sang nang tum phan ai ke tame nang tini ponune athimai litum ladak bitung constituency long kisum krung pen ilindom kachisong pon labang su kachisong long Jakong horan pencenglok, bidi seri pencenglok kami, oh, pio kami deh, ajo perlo halalan bung, nanti bo, baik tata, koi, tapi tang bom nang deh, lasi, nang itu dah kantor orang polling station itu, kisung hot puno, army kisung puno, army kejang puno, kaduk kowe, nang itu tene epen, kei longri longpat jok nang ji, lapen ini tu mupan. Labang so bongo sena RSS itu nangkelang selet nangkelang ilitumpan nangkang hon kontek te labang so kachisong lo nangilitum nangkar jab dun teke lake ilitum kai tami nangtum pantini ponune nasinon kiwang jilang tami son thak ilitum mingkan potrok kisung cecak lo lapen labang so kisung kacecak pen ilitum antek cilong pon lo bitung konstituensi son tami non son elitum aprang inkoi raise ningkan hot suri inkoi 2021 mate suri ni ra inkoi raisi aningkan hot halabang so hot pen elitum compare mate pangbar pultante halabang so hot awut ku an ma kelong elitum piniar ni elitum da bul awut elitum chapalong elo ke damtang kunanta lasi elitum awut ke kom jikali bat chat kali ke bartame da bul si ba Kedang MP hutan itu, MLA hutan suri ke thomra, haro polong lo, MP hutan itu suri trokra haro polong lo, non next MLA, mate non ke wangji assembly election ke lake, suri krehinya bat ke litum long back koi pisal setu. Long se litum long si, suri krehinya bat ke long lo hutan te, alada kongres atum dolan. Kongres atum suri puanang long dun hutan te daksi, suri kre troksia vote ke pengen lo. Kali makalang di, kalau tangke BJP nang long dun jima nang long dun jima, non ke wang jilang ke, alang litum suri ke kom suri pis nang long dun cakap. Lah soteng belitum landam tu tangke. Afema itu mau vote ke bat ke, epak ni le nang epat kali, double sedang epat, asuri double situ long nang epat. Kali madi, kopi apa itu long vote nang epat nang koke, kopi apa sih itu nang long vote nang epat nang koke. Afema BJP long ke dodun pro, a kontrak sumaradum. Awo reng war sai ka choklen ben cheng lok pinyani APSL si pansinang tulang prong chodu kali madi correct rong hansi garbiang lo otomas council cari bom lo mene bitu momosti MSC lo mene sikame alang li phan ning ke chepia wedat lo afema alang li ning ke rat phan kang hon pon chi ning awi APSL si opposition yang si intang kring krep pulo tangte pinyani latum kontraktor tumta sikai sida tang kalong li APSLC तुम हाई देना, लतुम काउंसिल चारी देना, लतुम MLA हाई देना, MP हाई देना, उन्हें का फिरे जॉक्सी, आला तुम हाता लोंग होंग अदंगना की पियासोंसी थोक जॉम सी क्या? कली माती, नासी नाले तुम फिरे री, बिथुम लोंग का चलार जी के लके, कुमानिया पार्टी कंतांग पुराम गली, कुमानिया कांग्रेस कंतांग, कुमानिया ASC कंतांग कुमाली, BJP कंतांग कुमाली, को आन माइली तुम bitung long APSLC kantang la an lo litum radon take jok kisung ben ke jok kisung deh kisung ben ke joki pangke APSLC intang bom nang la pen APSLC high tik la
di piniar ni ilitum dak arjap kru job minangan tun goreng awar sailong lo kalima kalang ahem kami kondang jog jedet lo kupia por lo lake itum hanang ka phere lo APSLC itum ke wanglon te latum ke kadu kowe ke claim uni asai masih awe bang jini pamelo athema itum ku dak lo APSLC ke tribal tuman kerai je party kalima kalang BJP lake Bongo Sena RSS tuman kerai je party la bangkir tum tak tak pamelo pinya la sirat tum chinilo sakuri ke claim tum ka chinilo kontre ka tuman da chinilo jongsi awar sai pen cenglo kapre goreng awar sai longgi pulutante APSLC council cari long nang po APSLC tuman election pahai nang po buke anu tin akarbi anu tin a tribal tum aning arlu alam lo chok lo kadi klar dak lo kadi lahin lo dili pui bangke lasi cethan lo dili tum dulang ala pen cethan theta jokje non la bangso a BJP atum ka chipu India det lo alang litu ma party lo kantang naya party lo chedondu nilida BJP is the strongest democratic party in India nitum chedondu sita dakar biang lo mangke BJP ke kanduk tunaya party ceplang der kalima jong si kantang naya party pelotang te APSLC a meeting nanga chukri dunia dorkar doma awe kadi awe jong si kantang naya party pelotang te itu maphan ke nanga chopopo dun jap kam awe hanga kam awe sita ilitum kantang kring la tum party kan ke che dandun de jok je lo pusi tangka maha penang un e bidi bepar penang un e si jakong tur ang bokola po son sala tum nang ceplang dun nang kali madi ilitum ke khere dorbe APSLC tum ke labang so Bongo Sena phan ke tum ke phere dorde lapen ini tum kache song ke Bongo Sena pen jog nang ji itum autonomous state itum chelong bet nangi labang so kache song itum ning chipi nangi jogi kade choi la hello lasi non ke wang ji lang kame ilitum APSLC tum si government wang lo bulotang te ilitum ke claim ponji ke kiduk nai tum phan ka paching thur kawe nai tum phan kang thur pon school ka charli athai kawe halabang so school ildum ka pangtang pon kang thur pon hospital ildum mesen awe pinyani so chelangi ke so ka chelangi emergency puno ildum hojai dam nei ha guwahati dam nei ildum ki duk ke boy pen sidai hemadung ke so awa ka chelang awar sai pen chen lo ka charli awar sai pen chenglo kaprek awar sai ildum ke claim pansi APSL pen bori pon po sida pin ildum BJP atum election high end lo lang itu ningkan isi chot kalilo ningkan krehini tanglo council kachari alang litum sidai litum phan nangki pivek ning jakong litum phan nang pipe nangki piji kali non ke wrong roop arlo bangke gunda giri si papui plak kali madi gunda si papui plak rorong ajo labangso gunda tungke BJP workers lo lapen labangso BJP workers tunglo rat atum kiduk kela kawede atum phan ration card amen ben geter IOI amen ben geter kupine job card amen ben geter kupi oronodoy akard amen scheme amen ben geter lain luma lang tuma od luma lason luma tuliram rongang alang litum workers pan alang likapin card nangi kijap oning lapuhin luma lasi ilitum ge kutang tumde kasor sar nang nak diti lasi jongpon itumde lasi ilitum power wang lo pulutante ilitum central scheme kuan makido piniar ni lahai IOI laki council bele nang pigali tuliram romhang theko rapaning hono bele nang pigali laki hat Delhi central pensi laki PM IOI scheme lo laki APSLC le power wangta lasona hem tuke abuilo nang kele laki kali makala oronodoya scheme ta abuilo nang kele ji PM kisan scheme ta abuilo nang kele ji lapen kaprek widower punoi old age pension punoi lahai ta abuilo nang kileji kita lahai scheme nang lepen ile tum kar biang long mate kar bia tum han people of pithe kede people ron ba kede ke da kar bia tum phan bangke IOI hem ta hum phobak pichot ha bihari tum bangke hum pharoi ni si pigedi kalima kala ha nepali tumarong hadake kar bia rong ke hum na tractor loan pipe council ben na pipe hidai tum ha nepali rong bihari rong ke adon tin ne tractor adu
kali madi kero na pacingbar be kali lang malaki sida ilitum han pulo Karbi Anglong lagi sik situ langkang arlo tribal area labang so tribal area arlo itu akarbi a tribal tum anke laptum si ajakong long nang pu si tum hanang pu arlo itum si kupine ok ilin puno kupine a tractor puno kupine a worewar sai puno kupine a contract puno kaduk kawi anta ilitum si long nang pu sida ilitum han nang pipe nang ping tung te nang pa theng tung te nang pa plang tung te ilitum pa lason si labang so party ke claim pon kupia po si lason or son claim lo labang so party itu akhema ili tum chini meloje BJP lake bongo sena RSS tum si anungkar jabdun lapen hala bongo sena RSS tum mangke lake ame thang pi che ki be tum masi chilang tot kar bia tum tribal tum mangke lake chilang pon pil chilang pon ji mine hum bharo isi pining thai ke hum pobak ang tipo hum supharoi ni ki pia thai bang ke tum hum ker bang ang tipo lage tum le dun de lo ke di halai tum ningkan 2013 surihini ra cricket hom ningkan Haro cricket home ne kupine sakuri woreng war sainang lang lo than bang hala suang bong pen itum kar bia tum ade tribal tum ke long dun bang trok ner kevet ke long dun bang haro krehini ra ing koi ke kichi ki bihan pide ma hala bang nang tum matha tha tang de litum ko son lo ke plangun po ko son lo itum ting turun po ko son lo samar lo bachar liun po ko son se ilitum ansu se ilitum hem paching turun po un ilu athema nangke ron nangke bak si ilitum phan nangki pining aphan si ilitum awan si bang kichi ki bihan pirong hala bang so woreng war sai ilitum yong si bang tharuk